kasunduluhan sa ilang mga biker parades nga naganda mo sa tanang mga imahen. Salamat kaayo sa tanang mga liturgical ministers. Salamat sa Cathedral Knights of the Altars and Servers. Salamat sa HMS Pontifical Servers, sa atong nindot kay nga choir, Coro Serafim, sa atong mga liturgies nga mao'y naghanay sa tanan natong kalihukan, gikan sa Our Lady of Lourdes Parish hangtod dinhi. Richard, Ronald, Gregorio, Medina, Leonora, Fedman, and Grace. Alam sa lalaki na Fortunato, Honorata, Pedro, Maria, Mario, Narciso, Romy, Gonzales, Leona, Vigorino, Calixto, Cristiana, Tomasa, Esteban, Erito, Mercedes, Juan Esperanza, Colonido, Bernilia, Reyes, Rosalino, Juanita, Marciano, Aquiles. Thanksgiving to your Holy Trinity, Mama Mary, and Saint Joseph, for the blessings and graces we receive, for the 91st birthday